Konyak ngao me, Konyak ngao lai, kobo naki, Nagamese kina koi, najane, Ecclesiastic, Konyak kotha de, Konyak ngao lai. Chapter 11, verse 1 de sabi. Dei, eneka sa time de, ki koi kena ase yate? Cast out the bread upon the water. After many years, you are going to find it again, or you're going to get back. Nodi, nodi jai thaka nodi de, running water de, itu nodi de apna khai thaka biscuit to, an to phelabi. Itu phelaise koile mane, phelai di kena apna jai jabi. Khai thaka biscuit na, tenya laga nodi de phelai dibi. Itu phelai di kena apna apoi de ghurai jabi. Yate apna jai kena sabi. Bisi din piche de apna khai thaka biscuit, an tu running water, nodi itu jai thaka, itu pani de phelai dia. Apna bishi din piche de bisari ne aru pabo koise. Hoi na nohoi? Pabo na nai? Napabo to. Hoile bi Bible pra koise, pabo. You are going to find it again. Apna pabo koise to. Meaning ki ase koile mane, apna aru moi duijon ki bhal kam kuri, Isor pra etu napahoribo. Hallelujah. Praise the Lord. Aru kunuba kitab phale tu koi kena ase, Isor laga naam de koi kena ekta cup te pani ek glass dia, etu bi thanda, etu bi napahoribo koise. Ecclesiastes te etu koi kena ase. Ek din etu janibole moi kisa te bishi janibo nisna dikhi ase, moi apna face saile Bible ko base kuri kena etu he kobo moi. Ekta bacha, ama baba sob muri jaise. Khandan laga ghor te rakhise, hoile bi bhal ke tai ke alochona kura nai. Bhal ke sa nai, kunuba thaki do na. Eneka thaka time humoi te tai to kitab puribole mon jai, hoile bi tai ke sabole mon nai. Tai to eneka ha ha na, Konyak kotha de. Nagamese te kina koi, ama baba na thaka eneka kobo. Tai to eneka berai thaki kena, ek din pura kam kuri kena, khali 10 rupia, 10 rupees se kamai bole parise koise. Eneka kamai kena, tai to etu to pocket te rakhise. Bishi bhuk lagise. Ha. Itya to etu khai dibo koile admission puisa nai. Nakhabo koile bhuk pra moribole mon jai. Ki? Bhuk pra moribole hoi jaise. To itya to upai nai. Ekta ghor, dangor sundor ekta ghor jaga te jai kena, tai pra knock kurise. Ka kongbu knock kurise. Kura time te, yate Mary nisna sundor chukri ekta to ghor khuli kena eneka ulaise. Ula time te, itu chukra, bhikari manu, ha ha, Nagamese te ki koi, ama baba na thaka bacha itu to, 10 toka kuri kena, eku napa itu bacha to, itu eni knock kurise. To itu chukri to dorja khuli kena ulaise. Ulai kena saisile, sa logot logot itu chukra pra koise, "Sister, moi ke pani ek glass khilai dibo paribo na nai?" koise. Ena koa time te itu chukri to ekdom attention pra saise tai ke. Ekdom thik pra sai kena, ekko jawab dia nai. "Rukhibi de," koi kena ghurai dise. Ghurai kena, tai dudh cup iman dangor pela di na, cup koile bi pela di thaki na. Etu Nagamese te na kobo. Etu pela di wala dudh to loi kena tai ke dise. Ekko bi huta nai, tai bi dia logot logot, English te na. Ekdom, ha, koi do. Pani khaile na hala English pra na. Uk, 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 koi kena tai to khai khatam de. Itu kiman, kiman ase koise, koi kena 10 toka ulaise. 10 toka ulai kena dia pra, itu chukri pra koise na. Ekko nalage. Moi apna ke sa time te piyas laga dikha nai. Bhuk laga dikhise koise. Hallelujah. Etu chukri pra piyas laga dikha nai. Pani mangise, hoile bi bhuk laga dikhise, hoise toh, tai para. Ena dikhi kena, moi eku nalobo. Moi para ama baba para, moi ke khabole bishi khelai dise. Tai duita office para nakhora age te, judi by chance, ami duijon sutia nakhora age te, bhuk lagise bole mane, khabi de koi kena extra security karne he rakha laga ase. Etu karne moi eku nalage. Apna laga kam te jabi de koi dorja bon kurina ghurai dise. Ghurai ja piche te, bishi sal 70 years par hua piche te, tai toh, chukri toh shadi hoi kena, bacha khan pai na, aru tai la mota bi morise, tai bi bishi buri ama, dadi ama hoi jise. Ena hoi kena daat khan bi sob giri jai kena, tate eman buri hoi kena itya toh, tai laga bacha khan bi alag alag jaga te jai, tai la mota bi nai, kunuba toh muri khatam, tai toh namori kena thaka karne, tai old age home, buri khan thaka laga, bamnyu khan thaka laga jaga te etu jai dise. Hoile bi tai toh bishi serious bimar hoise. Etu toh eneka bimar hua karne, itya toh neighbors khan, bosti khan manu, aro yate thaka ghor osor osor te thaka manu khan, sob para poisa collect kuri kena, tai toh civil hospital te pothai dise. Dei, eneka pothai dia time te, tate morile bi tate moribole dibi. Kile tai ke sabole manu nai toh. Ena hoi kena tai toh bishi biya bimar hua para tai toh hospital te pothai dise. Pothai di kena tai toh mura ke hi rukhi kena hospital te thaka time te, thik nurse khan para etu doctor ke koise, "Sir, bishi serious aru malik kun bi nai. Buri ama ekta eneka admission kurina ase," koa time te etu CMO, Chief Medical Officer, etu para issue kurise, kanun ulaise. Itya ta jabi, tai laga address, tai laga colony, bosti nam, ama baba nam, tai laga murile bi late mota kun ase, aru tai laga name, Aadhaar card thik thak arrange kuri itya ani dibi, anise. Ani kena sob sai kena itya toh pura arrange kuri itya OTP te anibi, operation theatre te anibi kena anise. Oxygen pura di kena, pura operation kuri kena bhal kuri dise. Bhal kuri kena itya toh ekta AC room cable te tai ke pothai di kena 3 months thakise. Itya toh sundur aro gao bi bishi bhal hoi kena etu buri ama toh bhal hoi dise. Itya ghor te khorabo koa time te tai ke ekta kagas anise. Ani kena nurse khan para, "Aji toh apna release hobole ase de," koise. Koi kena doctor para dia etu kagas dise. Dia time te kagas khuli kena sa time te 8 lakhs tai la operation la charge tu 8 lakhs ulaise. Tai etu duri kena bishi kandise, bujo. Bishi kandise. Dei, aya, itya khabole bi nai, 8 lakhs, 8 lakh moi kut pra dibo ho? Etu lakh tu moi mori joa hi bhal thakise to. Moi ke hospital te bi kun pra ani dise koina. Tate bishi sukut pani khatam hoi kena. Moi laga bacha, moi laga mota khan mura time te bi eneka kanda nai koi kena. Bishi kandise. Kanda time te aro envelope ekta aise. Ahi kena, etu bi dise de koina dia time te, tai khuli kena sa time te, apna laga 8 lakhs poisa toh ekta dudh cup pra terai dise. Isor kam kura tu napahori ho. Apna laga 8 lakhs poisa toh dudh ek cup dudh pra terai dise koise. Aru etu chukra, e doctor puri kena, graduate hoi kena, etu hospital te appointment kuri kena thakise. Isor la kam tu alag ase de. Hallelujah. Oh, biswasi manu khan. Aji apong ekla ke koa laga nohoi de. Etu ase, apna ki laga jaga te koile bi, Isor kam kuribole paribo ho, tai napahoribo. Tai toh eneka ja toh bhal missionary Isor jana manu family ekta pra sponsor kurina, science puri kena, England te jai kena, specialized doctor puri kena korai ahi kena, etu hospital te chief medical officer karne appoint kura laga mohina thik te etu buri ama toh admission kurise toh. Aru bacha time te, tai ke bhuk laga time te, ekta dudh cup khela toh, etu doctor toh pahora nai koise. Ahi kena, "Oh, ama, apna pahorise la. Moi bishi dukh pai kena, bishi kandi kena, moribole laga condition te time te, etu din te apna ek cup dudh khela toh ami ase de. Ami bi bishi aji apna dukh pa nisina dukh pai kena time te, Isor jana manu family ekta para moi ke sai kena doctor kuribole dise, education dise. That's how I become a chief of the medical officer. Ami aji etu ase koise. Ecclesiastes chapter 11 verse 1 te napahoribo koise ho. Etu karne kotha te koile bi, kam te koile bi, hodai ami khan kuribole laga nohoi. Apna ke ki log pai alchi nokuri kena, murmuring, yomope na, ngu nga nohoi kena, Isor laga kam to hodai kuribole naha nohoi. Aji he ase ami khan ke. O biswasi manu khan, homoi bhal time te he Isor kam kuribole ase, church te ahibole ase, manu logot jhagara nokuribo, biya kam nokuribo, sugut nochulibo, chur nokuribo, misa kotha nokobo. Ki biya ase, para tak ami khan avoid kuri kena, ki bhal ase, itu hi Isor kam kura laga ase. Pastor, women leader kuri kena, mistari kuri kena, khara kurina, mohan nisna preaching kurina kam kura, itu ekla hi nohoi. Isor kam asol asli to apna kuri laga ase. Isor para Ecclesiastes te napahoribo koise. When we get the right opportunity, serve faithfully. Ki laga tarika te koile bi, Isor kam kuribole laga. Peon, chowkidar, deacon, mabangsi para loi kena, ki laga tarika te koile bi, Isor kam kuribole laga. Apna ke ki pai? Etu time thik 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 kam kuribi. Hodai kam kurile. Moi bi yate 14 years hoise, Aboi te ahi kena. Hodai yate thakibole aha nohoi. Etu ase, aro ami khan homoi ekta te Isor kam kuri laga ase. Etu karne we may forget, but God never forget. Ami khan pahoribo pare, hoile bi Isor para napahoribo de, napahoribo de. Don't work for the people appreciation. Manu para bhal ase kobole dibi koina, ketia bi olop solop bi bhabna kurina Isor laga kam nokuribi. But do it for your satisfaction. Apna satisfied ase na nai? Apna mon tu shanti ase na nai? Apna ki kam kurile bi, apna ekdam aiya aji to thik kurise de, koi kena kurise na nai? Itu hi Isor para lagi ase. Manu para aituk pai ase. Ha. Deacon board para janibole dibi, pastor board para janibole dibi, eneka laga motive te kam kurise koile, etu tu Isor para nohoi. Tai tu lokai kena saise. Etu karne biscuit pani te phelai dia, apna wapas bisarile pabo goyo, napahoribo koi. Oh, biswasi manu khan, dudh ek cup para moi apna laga 8 lakhs terai dise de, koise to. Bacha time te tai dudh ek cup khela to, ek din doctor hoi kena tai ke madad kuribole jana nai to. Hoi na nohoi? Hoile bi etu doctor para, "Oh, Esther, aunty, apna ek din dudh ek cup khela to ami ase de," koise. Moi napahori. Etu karne aji 8 lakhs apna la operation charge ula to ekta dudh cup para mosai dise, koise. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Etu ase. Philippians chapter 2, verse 12 te. Philippians chapter 2, verse 12 te. Work out your own salvation with fear and trembling. Ecclesiastes chapter 12, verse 13. Fear God, obey his command. Etu kam kura khan. Ene hawa sawa hoi jawa, chalega, chalta hai. Eneka nohoi de. Etu kam kura to bishi bhoi lagibo lage de. Ekdam hili kena kuribi, koise de. Boss pra nohoi, ekdam hili kena, "Aya, etia bi ki hobole ase na? Ki hobole ase? Ki hui ase na? Aya, Isor pra kineka sai ase na?" Ekdam hili kena, bhoi pra, nyambu phai, kawang sau sandao. Bhoi pra kam kuribi koise. Boss pra nohoi, hero pra nohoi, zero hoi kena Isor kam kuribi koise de. Etu bujibole aro ekta kotha hobo. Ek din doctor duita thakise koise. Maiki bi doctor, mota bi doctor. Kile etu Bible passage aro etu bishi deep ase bole apna khan bujibole karne taman yaman ami laga level te moi ahi jai ase. Doctor duita thakise, eneka Aboi town nisna. To tai duijon laga bacha mota chokra ekta thakise. Tai tu science purise. Bishi kitab te first class bhal. Tai ke doctor puribole pothaise. Pothai kena MBBS specialize. Etia to final year te pahunchise. Ena pahuncha te etia to etu town te thaka manu khan to kun bi bima hua nai koise. Kun bi bima hua nai. Aji nisna saba. Etu karne tai etu laga hospital te to treatment kuribole kun bi aha nai. To puisa to nai. Bacha to final year te admission kuribole ase. MBBS doctor na, specialized te. Puisa bishi lage. Hoile bi puisa nai. Kile town te kun bi bimar nohoa para to treatment kuribole kun bi aha nai koise to. Buji ase na? Etia to tai duijon meeting kurise. Ai, treatment kuribole manu kun bi aha nai. Etu town te bimar bi nohoi. Ha. To hoile moi duijon to, moi duijon laga bacha ke to ki para admission kurina MBBS final year to doctor to khatam hobo. Ami duijon ahina ekta kam kuribole koina meeting kurise. Meeting kuri kena tanki, main town laga source tanki te poison halibo. Etu pani khabo, manu bishi bimar hobo. Aru treatment kuribole ahibo. Etu karne ami etu poison katibole dawai khan alag jaga para order kuri hospital bhorta khuli dibo. Etu piche te tanki te poison halibo. Aru etu town te thaka manu khan para etu kita pani khabo, tahan sob to bimar hobo. To hoile poison katibole laga dawai ami khan dibo. Hoile treatment kuribole manu bishi ahibo, poisa to crorepati hoi jabo, bacha la admission bi kuribo paribo, tai bi MBBS khatam hobo. Chalo. Jai kena pura dawai to ani kena pura hospital stock kuri dise. Rati te jai kena poison halise, aro pani khabole suru. Town te thaka apui nisna manu sob bimar hoise. Tai duijon declare kurise, corona virus eneka koa nisna pani laga bimar ase koi kena declare kurise. Etu bimar to hawa laga nohoi, cycle laga nohoi, food poison nohoi, pani laga bimar ase koi kena declare kurise. Etia to rasta rasta te bi pura humai kena saline lagai kena, dawai di kena, pura poison kati kati kena, crore te poisa kamaise. Dei, eneka kamai kena, etia to manu khan to treatment te poisa dia ekla nohoi kena, Thanksgiving laga kauri, kutta, boiler bi na, extra gift na dise, buji na. Tai jun ke, aya, na, koi kena na, aya, apna duijon nathakile, ami khan to moribole thaka ase, oh, apna duijon thaka para hi, moi duijon bachise, tai jun ki kuri ase tu najane to, Isor para sai ase to. Hoile bi iman mon dangor para khushi para kam kuri to tai duijon. Koi kena kauri, kutta, boiler, koiler khan bi dise bujo. Ha, ena te gift khan dise. Etu poisa sob di kena, aro kamai kena, tai duita laga bacha to MBBS final clear kurise. Aro NPSC te exam dise, pass hoise. Doctor appointment loi kena hospital te ahise, aro appointment loi kena ahi kena joining report dise. Etu rati huma to morning te uthi kena morise, hoise etu bacha. Etu to hosa ki ase sai ase to. Moi kobole laga, ki kam te koile bi, Isor laga kam te, dunia laga kam te koile bi, Isor laga kam kura time te, service to man is service to God. Ki laga kam koile bi, Isor laga kam kuri ase to. Ami khan bhoi para kuribo lage, thik para kuribo lage, mon khushi hoi kena, ekdam khushi khushi para, ami eneka nohoi, ekdam humble hoi kena. Hallelujah. Joining report di kena, korai aise, morning te uthi kena, morise bujo. Hosa to ki ase, etu olaise to. Hoi na nohoi? Etu karne Philippians chapter 2, verse 12 te, oh, kam kura khan, bhoi para kam kuribi, namrota para kam kuribi, koi ase. Nohole result na, biya ase, etu ase. Serve God with humble and trembling and fear, because the God is always watching all of us. Isor to ami khan sob ke sai ase. Last te, Matthew chapter 6, verse 33 te. Matthew chapter 6, verse 33 te. Seek ye first the kingdom of God. Awang na kawang ang jing yam do. Sabse poila Prabhu Jisu Krista laga icha bisaribi koise. Dei, ami khan Isor kam kura khan, Isor laga icha bisaribo lage o. Apni ki thaka time te khushi khushi kam na kuribi, na thaka time te khushi khushi na kuribi. Sabse poila Isor laga icha bisaribo lage. Ek din, ekta family bacha janam kurise. Bacha janam kura karne 1 saal hoise etu bacha toh. 1 saal howa para card banai kena birthday party te ahibi de koi kena invite kurise. Dei, etu Bible verse koi ase na, moi apna janibo nai. Awang na kawang ang jingyam toh, seek ye first the kingdom of God. Sobse pehle Isor icha bisaribi koa. To guard sob bi bhab kuri kena, ami laga bacha 1 saal punji ase. Party khabole ahibi de, koi kena sob ke matise. Mati kena thakam de. Etu morning de, gift, almirah, fridge, ni poila refrigerator na, washing machine, kunuba toh gari khan bi, blanket khan, kisam kisam loi kena line de aise koise. To bacha toh room de rakhi dise. Room de humai kena rakhi di kena, tai duijon toh ekdam etu gift lobole karne, holo hai, ho hai na, kinaka bi kobo. Lobo aru room de phelabo, aru etu gift lobo room de phelabo, gift lobo room de phelabo. Bacha yat hi nai, din bhor gift lobole karne eneka. Hai, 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 Happy New Year na, eneka koi kena pura phelaise, pura phelai na, bacha tu Mary nisna bisna te rakhi dise to. Saman sob phelaise. Last te birthday laga party khatam. Eta tu evening hoise. "Ah, bacha kote rakhise na?" koi kena bisara time te. Tai duijon morning pra rati tak gift loi kena thapa tham bisna te phela karne. Etu laga phari pra baby toh muri jai kena paise. Buji ase? Etu ase. Bacha hi, puila, sobse puila age te, bacha ke kan kuri kena, "Aya, aise na, salam de, bhal ase na?" eneka kurise bole mane, rati bi khushi hobole thaka. Hoi na nohoi? Hoile bi bacha toh hi, hosa toh ki ase, etu toh rakhi kena, gift ke eneka hoa karne, last te khushi bi hoa nai, kandi kena etu birthday toh khatam hoise koise. Etu karne Isor ami khan age te naloi kena, Isor ke puila nachui kena, Isor kam kurise bole mane, ki kam kurise bole mane, ami khan laga last din toh sugut pani hobo de. Etu pra faithfully, bhoi pra humble hoi kena Isor kam kuribo de. Kuna sob ke Isor pra ashirwad dibi. Amen.